egameni leMosweli. Injalo yonke wendalo yonke asho zam ndicela sibhaleni esa space ngabe sishiyelwe ntoni angisazi cela nithathe abantu abolacala bangene kwesi space nobe besishiyelwe ntoni cela sivalwe esi space cela sivalwe bomama bam ngozithoba cela niphakame cela siphakame nathi bangakweleta ugida egide 3 hours yonke namhlanje. Amen. Ndithatha ithuba ke bathandekayo ulise ibishop yebandla ulise umakhulu Mam J ndibulisa abefundisi bam bulisa obrand leader bam bulisa ogogo omama otamkhulu otata abantu abasha Sunday school visitors zethu ngokukhethekileyo ke zona ndiyanibulisa abangcwele ekseni ngelihle igama lomfeli wethu uYesu Kristu. Amen. Ndiza kwenza izinto ezibini ke bathandekayo ndiyayicinga into yoba andingo Dr. IS Sibhoko ndingu Dr. FN Sibhoko sithe nje bazalwane ngeli xesha befama nenza i-welcoming cela uyenza ke i-welcoming ndithi sicela ukwamkela iindwendwe zethu eqaleni nje sicela ukwamkela zona sithi zamkelekile apha ekhaya ke utata walapha ekhaya udla ngokuthi ukuba ngaba isitulo ufike wahlala kuso uyaphiwa eso situlo uze ke ngoxa ungekho emhlanganweni wethu uzibuza umbuzo into yoba ngubani na ohleli esitulweni sakho xa ungathi ufike kuhleli umuntu uthi utata walapha mcele nje ongathi useflightini okanye kwezi bhasi ziphucukileyo uthi nje bendicela isitulo sam umfike ume phezu kwalo muntu ohleli esitulweni sikabani esitulweni sakho. Ndamkela ibandla lonke bathandekayo sifundisela lapha ekhaya president abalapha ekhaya ndiyabulela kakhulu ngoba nisithwalele aba bantu. Amen. Abasibamkela namhlanje cela nje ubulise ndile usecaleni kwakho umxelele into yoba wamkelekile. Ndamkela wonke umuntu okhona ke bazalwana egameni lomfeli wethu uYesu Kristu. Amen. Cela nje zithi nje i-leaders zam zithi nje uphakama nje zithi nje zonke nje inkokheli zam zithi nje uphakama. Cela zithi nje inkokheli zam uphakama. Cela zithi nje uphakama. Xa ndithetha ke ngabefundisi bam no-president bam
Ndithetha ngabantu abeme ngeenyawo. Uba nibona elibandla lilapha lithwelwe ngaba bantu okanye likhuthazwe ngaba bantu, uba ngaba bantu bebengekho ndiyabahlonipha kakhulu, ndiyasalutha zii-leaders zam. Uba ngaba belingekho ngebengekho apha, ndiyayazi into yokokuba abazalwana xa kufika ixesha loba kuthiwe kubhekwa econferencini bonke bazibizela isiqalekiso sihamba phaa etheni, ibe ngulowa ndinamali, ibe ngulowa ndinabeshiya uThixo. Haleluya. Ndihlalelwe bathandekayo yiLodibar, andibonge igama lenkosi. WayeseLodibar. EseLodibar nje lithi ibali lakhe. Ndithetha ngeendwendwe zam bazalwana. Ephayana eLodibar wakhubazeka ena 5 years xa ndifunda imbali yakhe uMeshibhofet. Wakhubazeka ena 5 years. Lithi elibali wathathwa ngunesi wakhe wahamba wayombeka eLodibar. iLodibar bazalwana yindawo apho khona ekungekho themba, yindawo nje othi xa uhleli kuyo uqaphela into yoba wena ulizwe lokoyika. Uma sewuseLodibar yindawo nje vele ubona into yoba ulahliwe, alibonge igama lenkosi. Ithi ke le mbali bazalwana uhleli phayana for 15 years, 15 to 20 years ephaya. Haleluya. Kodwa into engiyithanda egqibeleni uThixo wakhe waza wamvelela, alibonge igama lenkosi Yesu. Ndifuna ukuthi kwiindwendwe ezilapha bazalwana ziphi ezandwendwe bazalwana ziseLodibar. Haleluya. Ziyafana nawe mzalwana wam walapha e-URC, ukhona apho uhleli khona eLodibar. Haleluya. Ukwilizwe apha khona ngathi ngijongile bazalwana lakabana inoba yayingakwazi nozinaphelisa ingakwazi nothinga bathela imali wayife imilenze yomingaphi na yomibili. Alibonge igama lenkosi. Ndifuna ukuthi xa ungenile kule ndlu bazalwana ufe imilenze yomingaphi na yomibili, umeleze uvelelwe nguThixo ngoba uThixo bazalwana yayivelele iLodibar. Haleluya. Haleluya. Cela ke ufundela incwadi kaJeremiya chapter 2 verse number 19. Lo gama uzothandaza mamfundisi uMadavu, cela uthandaze manje. Bawuthi ungcwele bawunamandla onke isenkosi yami nguJesu. uNkulunkulu onamandla, nanku umntwana kwaNkosi selemile Thixo wethu onamandla. Babuza uthethiswa nguwe, sinika indlela ezikamoya ongcwele zokuva ukuthethwa nguwe, sinika indlela ingqondo eziqiqayo ezigcina izwi lakho ezilamkelayo zilenze egameni elinamandla likaJesu waseNazaretha. Baba sebekhona Thixo wethu ongcwele belalela ukuthetha kwakho, phinde ukubanceda uthethe Thixo wethu ongcwele inhliziyo yomgcwele wakho Thixo wethu onamandla egameni nasegunyeni likaJesu waseNazaretha, in Jesus mighty name, amen. Siyabulela manje. Amen. Cela ufundele abangcwele. Jeremiah chapter 2 Verse number 19. Ndicela kube khona njena abantu noba babini. Mama umphambo xa ifunda uJeremiya wena ubambe ivesi elandelayo ne mama naze ebhodini zibhaliwe. Anibone ebhodini. Okay. Vula kwena mama u1 Timothy chapter 4 verse number 1. Cela ulifundele manje. Incwadi kaJeremiya chapter 2 verse 19. Uza kuqeqeshwa ubugwenqa bakho, uza kululekwa ukukheka kwakho. Uza kuqeqeshwa ubugwenqa bakho, uza kululekwa. Alibonke igama lenkosi Yesu. Your wrongdoing will punish you. Hallelujah. Ukwenza kwakho kubi ukho mzalwana okuzokuthini na okuzokupanisha ngoba abazalwana sikhonza nabazalwana. Abazalwana bathi sebelapha ngaphakathi sebemazi uThixo bamshiya uThixo. Haleluya. Bambi bazalwana xa sebebuya ekumshiyeni uThixo babuya sebegogekile, babuya sebeseva isohlwayo. Xa sebefika ngaphakathi endlini kaThixo bafike ba-analyze into yokokuba abamkelwanga ngabazalwana, abazalwana abandamkeli. Alibonke igama lenkosi Yesu. Abazalwana bathini na abandamkeli. Mamela ndixelele uhambe apha washiya bani na washiya uThixo. Phinda ivesi mama xa ushiya uThixo kwenzekani? Uza kuqeqeshwa ubugwenqa bakho. Uza kuqeqeshwa mzalwana ubugwenqa bakho. Eyona nto ezosiqeqeshela wena ubugwenqa bakho. Thina ngeke sikuphathe thina bazalwana futhi ngeke sikhohlwaye thina siyabona nje
ubugwenxa bakho buyasiqeqesheka. Siyasibonakali xa sibona abazalwana bengagezi begezula ngaphakathi endlini kaThixo. Xa sibona abazalwana umshumayelo beshumayela kule ndawo ethi abafundisi nanenga-break leader banemithambo abonke igama lenkosi Yesu. Mamela ndixelele, yazi into ezoqeqesha mzalwana ukungwenzi kwakho kakuhle kuzasiqeqeshela thina. Hallelujah. Ndivuyise into lengqeqesho namhlanje ivele eBhayibhileni ngoba asingema phakathi kongameli sithi mamela mzalwana njengoba ungumfindo okanye uyipapa okanye uyingumqanjena yintoba wohlwaywa ukwenza kwakho angakhali inyembezi aphaphatheke kodwa namhlanje uThixo bazalwana uthe yona nto izokohlwaya ubugwenxa bakho. Ya buzasiqeqeshela ubugwenxa bakho. Uyanqanda mzalwaneni, mzalwana sukuyenza le nto yenzayo. Alibonke igama lenkosi Yesu. Umzala aqhubeke yenza. Haleluya. uThixo kwaqala ubugwenxa bakho kwaqala bazawuhlangana ngawe. Babe bangaphi bona? Omnye wayebahamba wayapha ingaziyo kwathi nakweli igqirha endaweni wathi esuku uyabuya xa selebuya zabe isifola zakhe sesibethe zavikiva senentongo engathi akahlambanga kusemini. Uthi ke ngokwabazana abadamkeli nambazana ngoba lona ndisindisiwe funeke ndisindiswe mna njengoba yeleke akasindiswa ndingathi kuye kaloku mzalwana ngoku unentongo. Wawufika unentongo wawusenadiba malibonke igama lenkosi apho khona wayengumfile enadiba ngoba sonke sisuke enodiba bazalwana apho besikriplit khona. Haleluya. Wafika uThixo wayinceda impilo yethu. Namhlanje mzalwana uthi asawusenodiba wakuhlangula uThixo wakubuyisa uThixo wakubeka kwacala waphinde enodiba asawuphinde enodiba. Haleluya. Enodiba uThixo lelo diba zakohlwaya. Haleluya. Xa sobuya unentongo akho nto nathi sizakwenza yona ngoba sikwisimo senyama negazi. Alibonke igama lenkosi Yesu. Nathi impilo yethu inenhliziyo ezicaphuzelekayo asizukwazi ujongana nawe unentongo ngoba sonke bazalwana noba umbani ufika unentongo noba zihlobo luni na elona lowo bazalwana unelodiba yakhe. Haleluya. Kodwa sakhutshwa elodiba uphinde kanjani? Uphinde kanjani? Izenzo zakho sizawenza njani na? Saqeqesha. Haleluya. Bambi xa bebuya bazalwana baphuma apha abathandekayo bephuma bengaguli. Balibonke igama lenkosi Yesu. Xa sebebuya bayagula. Alibonke igama lenkosi. Xa sowugula mzalwana uyaqeqesha. Yo. Ubani na owaziyo amabele? Yeba ufukutho. Kulo wakho amabele kule ndapho mfona. Xa ke ngotela sendiwajekile ayibona uba yisimboli embi. Ndiwajekile aphinde abene trend. Yisimboli. Uthi umntana ufutha yisimboli yangemva. Wakhen athi yisimboli yangaphambili. Kubana bayiphikisa le argument bazalwana. Omnye vele zawuthi yangasemva. Omnye uthi yisimboli yangaphambili. Siyenzekani into ephikanga ngendlini kaThixo? Wayisibhekslide singaphakathi. Utheni sikushiya uThixo singaphakathi? Wena. Yonke imikhuba yakho mzalwana. Jesus. Ya. Wena uzoza wena uzowisa abantu ozobawisa. Kodwa mamela ndixelele izenzo zakho zasiqeqeshela wena. And ke ngoku mna nebhodi yam njengoba ubishop yena akayihambi yonke le nto ngoba vele ndiyalifunda iBhayibhile. Yabathi singafunda amaBhayibhile nathi ke ngoku yasifukutshwa ingasiyasifunda iBhayibhile sizinkokheli eziphansi kwakhe asizuyihamba nathi le nto izenzo zakhe. Yo sizomqeqesha uba umnensi xa sezimqeqesha emfundisi wakhe ungasibizi ngoba nathi somxelela umongameli uba xona nkosi ube khona bishop yebandla nathi sithe safika phaka 11 yokuyifunda iBhayibhile. Ya agqibe asixolele
yani kunensi nakunensi phaya uphethwe icancer kagwadagwada ke ngoku mina ndiyalifunda iBhayibhile andiziya kunensi hayi uzofika nathi sesithi xolo mongameli ngozithoba mntwana kaThixo nathi seside sabe siyalifunda iBhayibhile unensi konke kalo nathi usifundile unensi mongameli umthetho wakhe uqeqeshwa zizenzo zakhe imakangameli uzogqitha uthini wena ngoba nabafundi bakho kade balifunda intoni kaloku uyathi mina ndizuyamba ndizuyithetha yonke le nto yafunda kwiBhayibhile cela ngokwambe thina singayifundiyo hayi othe fika ngomso nonensi edliwa ikhensa igwadagwada afike sesifunda iBhayibhile sithi mongameli yekunensi adliwe igwadagwada ikhensa yemathatha nayikhensa yale ndawo nathi mongameli siyayifunda iBhayibhile ithi unensi uqeqeshwa zizenzo zakhe athi uThixo kuJeremiya ungandizami ngizokuza kwakhwaya amaSirayeli ngoba andonile ungandizami nathi mongameli sesizabe sesizifundile lezo vesi ngameli ngothuki hallelujah siyagqiba ngoRevelation 21 verse number 8 verse 8 Kabondaba ithi izulu elitsha nehlabathi elitsha verse 8 Kodwa ilifa lamagwala abangakholwayo izingcoli izigwili abangakholwayo ngabashiya uThixo abangakholwayo ngithi nokungcolo kunako awusembo kabanimzalwana awusembo kaThixo nezigwinta yebazana akenizenzele inceba ininzi indlela yokugwinta egcwele bandleni bazalwane thini ubona esigwinta ndisikhokhele esigwinta sisanga esigwinta yazi sisimelane nawe mongameli sithi umthetho wami ndinesibabalo sokuprofita sibazo sokuthini sokuprofita nesibazo sokuprofita hayi ngimane ngingaprofiti ebandlaleni liyakucika umoya wami nje uthi isigogo ushoda sishwetheleni isigogo sishwetheleni ethweleni sona siprofita ugqithi ithwele hallelujah andiprofiti moya unawuvana nale ndawo yewena mamela ketana nowethu sizinkokhela umoya awuvani ketana nawo kana ukhawuphela asinangcunya losokulahla kuwo kodwa xa ingafika umongameli wakho athi uzokuboleka sizomnika sizomnika thina ukwenzela ngoba sithi noba sihamba sikhululekile sahlatshwa sikhululekile hallelujah bawahambe ngaphakathi abasigezeli kanje abasigezeli kanje hayi emphethe ivusi konke zami anithi
Alithi vusikokhe zami. Alithi vusikokhe zami. Naba abantu nibalelayo. Naba abantu ngitheni? Naba abantu nibalelayo. Mamela ngixelele bayakwazi uprofita ketana. Bakwazi uthini? Bakwazi uprofita ethi kwabona kama bengathi badumguboza nakala bazingalanzale uprofiteni kwabona bayaqala ngokwazi wena into ba awulunganga ungcolile abakuxelela ayakuthathile umongameli bazotsho baprofite bashayele izandla besahlala phansi. Hallelujah. Hallelujah. Izigwinta apho belikhona nje out of text bazalwana dikwazi igwinta zigezela inkokheli. Hallelujah. Ukugwinta inkokheli umuntu ngebhoso kuphela nezenzo zakho ziyababulala abanye abantu. Hallelujah. Ngibezela izigwinta abaheleki yo bagcwele ngaphakathi endlini kaThixo abazalwana kwalihambisaze abazalwana tata bazothengisa ikhuba ngoba ikhuba lithengwa ngokubono nozizwe magoduke abafuna uphethwa nozizwe unozizwe masenzekana masigoduke nozizwe masenzekana masigoduke ngoba uthengiseke abazalwana uthengisa ikhuba. Hallelujah. Abaheleki bagcwele ngaphakathi endlini kaThixo. Those are the sliders ezilapha ngaphakathi. Hallelujah. Abaheleki beza ngaphakathi bezothengisa ntoni? Nangoku indlu uba mzalwane ushiya uThixo into enzeka yoqala uyayidinga inkoseleko. Udinga ntoni? Udinga inkoseleko, loss of protection. Andibona igama lenkosi Yesu njengoba kulalwa kusithwa njena esibiyele enkosi sizifake egazini hayi uYesu ngegazi lakhe bazalwana akahlali kwalapho kumdaka igazi likaYesu beligqile ngalani bethe yiza kumdaka xa seleke ngokufike apha igazi likaYesu lilulwandle anohlala nawe uphinde uhlale usemdaka. Andibona igama lenkosi Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Loss of protection. Uzifunga khuselekanga. Ngithande yesibini ithi ngesingesi spiritual decay. Umoya lo wakho ubolile yivuthuluka yintwengento uyeqoka namzalwana olaphe uThixo xa isithi usekho moya indwelo kuye hayi eyamincwadi engiyifundileyo ithi ubona kwayiso sidzibhitha somoya indwelo lekhona. Hallelujah. Hallelujah. Imiphumela ehafa uthe lo mzalwana ikhala inkokheli lento lo mzalwana zininzi izinto ezimbi ezimehlelayo. Mamela mzalwana izinto ezimbi zingehla in twofold. Zingehla in ngapha kungokuba uThixo uzama ukucikida uzifikelele kumazini. Uyeva mzalwana awenzanga nto wena kokudlamini qha uThixo uyakucikida uzifikelele kumazini. Ngapha sisohlwayo ngapha intoni ngaqesha yilona elithike wona imiphumela enjani emibi xa ulahle uThixo imiphumela iba mibi. Hallelujah. Hallelujah. Ubabazali bami sithetha ngabantu abadla uThixo sithetha ngabantu abasenhlungwini bathandekayo sikhonza nomzalwana lo mzalwana uphashile uba ngathambisa ongathi une-TB case uyathambisa ayatshona amafutha uphashile kwayena. Alibona igama lenkosi Yesu. Uzothini ukungaphashi usatshaya ithuba hasineni? Uzothini ungaphashi? Kona uzothini ungaphashi madaselele xa usathakatha? Uzothini ungaphashi? And abantu abathakathayo bonke bazalwana akungathi ayani ekuthiwa bekhawunti yeke ngithethe abantu abathakathayo bathini lento bonke babalekele enkonzweni yosindiso ongathi ngamagqirha ngoba amagqirha onke abalekele eZiyoni. Amen.
bazalwane ngoba onke amagqwirha atshone esindisweni. Amen. Ize bonke amagqwirha atshone eZiyoni. Ngoba ubugqwirha buphelele beZiyoni. Haleluya. Kodwa ubugqwirha bamagqwirha buphelele ezidlozweni ezisindisiweyo. Mzalwane, ilungile nje into uzaba kuthakatha. Into ilungile. Ke ngoku wafika apha kwathwani kuwe ngo-day 1. Nakuthetheni na ke ngoku kwathwani mhla uqala ufika apha? Kwathiwa masilahle impundu. Kwathiwa ayivuma impundulo ayilahle uThixo Wenzele inceba. Ke ngoku uthakathela umuntu uselapha. Uthele nongalahleki kanti kuthiwe wena ulahleki ukwenzela incane. Bitter results. Imiphumela ungathakatha ngoku umane uthafisa abantu abasha uphinde ngomso niphinde niplene bijolo niplene ubenza inkanuko niphinde ngapha niplene phinde niplene enye niyenze nayo kodwa imiphumela kuyayiwa. Ngiyathi mna ngeke ndiye kwamna ngokumbhaji kusithiwa uthi makuzothanda zimamongameli ngoba indlela awuyiboni. Ngeke kwalapha mkhona kuyadlula kufusi wakhe uphanda angabambizela ngaloqala umdlula. Hayi mamongameli ibiseyifana kakhulu kunami lento nizothandaza uma umbhaji akayibona indlela. Soze mnathatha ngoba umbhaji udala sathi kumbhaji uYesu indlela. Umbhaji akafuna Yesu ngoselapha waqhuba kuthakatha kwakhe umbhaji makakathwele abheke iphethu ngokwapha sibheke iphethu zenze njoku. Into endithanda utothwelayo mna uthwela phika iphethu ngomso udibana naye edolophini ungabhiliva umbhaji kodwa umbhaji lo ibingumbhaji. Into endiyithandayo abantu abathwelayo ingakumbi ababiza ukusindiswa abafi uthwela asogqibathi kaphinda phakame ezaphendini kaThixo. Jesus. Hey God. Akayidlula ngayena inkosi yakhe le. Hallelujah. Hallelujah. Uma sithetha abazama ngolapha uThixo, sithetha ngomuntu ozitshabalalisa yena. Yemzalwana, sithetha ngomuntu ozitshabalalisa ubomi bakhe. Mzalwana zenzela ifavor, ungamlahli uThixo. Ukungalahli uThixo, uzenzela ntoni na? Uzenzela ifavor. Uzenzela ntoni? Ifavor. Hayi kaloku nje umuntu omtsha. Uwe nje lo uzothi tongayi namakhwenkweni ushungazali. Mama, uwe nje lona uzothi tongamlahlanga uThixo ushungagulile into yonke ngoba into endiyithanda mina mongameli ungathi uthobisa umzalwana ngamnye. Mama uMamJay uthembile nto mama kuthe kwathi hlangothi yena masincokole. Mama MJ uzoxelela izizathu ezibanga abe nalobhunzi oqaqambayo. Imake xa kanti tata uyasazi MJ isizathu soba nobhunzi oqaqambayo utheni lento angabaleki isizathu esibanga ubhunzi aqaqamba. Yabo sidlalo sidlalo ndithi abazali bam zenzela inceba ukungamshiyi uThixo uzenzela inceba wena. Ifana nokusindiswa umuntu olapha kule ndawo ongasindiswanga uzenzela inceba wena ngokusindiswa ngoba xa uthe wasindiswa uzoxolelwa izono zakho. Uyazi ntathu Dlomo bavele bangabhilivi xa usithi wawunqila abayibhilivi kwalonto babona njena usomashishini ingqwayingqwayi nxibisuti iklini kwengile ihamba ngemoto ezishitshanisayo abayazi ngoba wayinqila bayayiphikisa loo nto leyo bayiphikise shumela phaa kuthembene kodwa ayingekho lo tata akacingi lo tata inyani into ethethayo lo besithi phela beshumayela emama unyanisile lo tata besithi eshumayela yena wayinqila. Mamela mntakafuthwa njengoba wawunqila wazenzela ifavor tata zange uyenzela umongameli wakho ifavor kodwa wayenzela wena because namhlanje nomzi unenkosikazi nabantwana. Akubikho progress. Mamela mntu ongasindiswanga yazi xa usindiswa uzenzela wena iprogress uzenzela wena inceba yediva igrace mzalwana ongasindiswanga ngowuthatha uYesu akwenzela inceba. Hallelujah. Ngoba izinto
kwetana ngenye imini sisajikela xa sezimjikela ngoba ingcibi yamanzi ifa ngamanzi njengoba uthakatha kangakasinensi uzofa ngokuthakathwa nawe. Hallelujah. Hallelujah. Kubabazana bami sishintshito sizibizela ntoni iziqalekiso. Iziqalekiso ke zininzi kulapho ukugula zilapho nezinye visitha wena uDeuteronomy 28 iqala phambi verse number 15 zonke ziyana ziziqalekiso zabantu abalahle uThixo. Hallelujah. Funda Jeremiah 2 verse 13. Verse 13. Kaloku inhlanhlumbini ityala labantu bam. Kaloku linhlanhlumbini ityala labantu bam. Bandishiyile mna mthombo wamanzi apompozayo. Bashiye umthombo otheni bazalwane? Wamanzi apompozayo. Aba bazalwana bashiye le ndaweni uncedo. Qhuba mama. Bazimbela awabo amaqula avuzayo zintanda. Bagcine bazimbela amaqula abantu bashiye lo Thixo uncedo. Bagcine basikhangelele oThixo bangancediyo. Hlalumbi abantu bami. Kanti abantu bafunani? Bashiye uThixo ngapha bazimbela amaqula namaqula ayavuza. Thena nje bevuza lamaqula awusiphinde ufuna amanzi. Funda. Ndikhalibe lesixhosa esidala lithi pha ngoba benze ukubi. Amen. Abama. Iziphumo zokunganyaniseki. Verse 14. Verse 13. Kaloku inhlanhlumbini ityala labantu bam. Bandishiyile mna mthombo wamanzi apompozayo. Bazimbela awabo amaqula avuzayo zintanda. Konke phinde lesixhosa esidala. Verse 4, verse 13. Benze ntoni? Ububi. Nanto nto ndiyifunayo. Benze ububi abantu bami. Yemzalwana, njengoba ushiye uThixo njena uyozimbela amaqula wambi wenza ububi. Hallelujah. Uzibona ungancedakali ubone lo Thixo wale ndawo ungakuncedi kanti ingxaki yakho mzalwana uzimbele iqula elivuzayo. Hallelujah. Hosea 4 verse number 6. Uthi bayatshabalala abantu bami ngenxa yokuswela ulwazi. Kuba wena ukucekisile ukwazi ndiyakukucekisa. Lisho iBhayibhile edala. Bayatshabalala abantu bami ngenxa yokuswela ulwazi. Hallelujah. Ithi ke okayidlula kuba wena ukucekisile ukwazi. Nini ngaba abantu njengoba beswela ulwazi. Ulwazi njengoba kucekisile abakufunanga ulwazi. Abathina ngalwazi Abalufuna. balucekisile. Balenza njani? Balucekisile. Nangoku xa kuthethwa ngathi bazalwane kuthiwa yo ukhonza kwezakonzo zevangeli lakudala. Ivangeli elakudala Elasikhulula ezonweni. Elakudala elasikhulula ezonweni. Hallelujah. Elivangeli bazalwana abantu balitshekisile. Hallelujah. Benze ububi abantu bami baze balitshekise elivangeli. Nangoku yona nto kuthiwa ukhonza kwela vangeli lakudala. Kodwa into endiyithandayo ivangeli lakudala into elasenza njani elasikhululayo phi bazalwana ezonweni. Nangoku ngenosizi mna ngabantwana ngabulama amadlala abantwana basindiswa kule mihla injena. Abo basindiswa kule mihla injena wena ushunyayezwa ngumuntu esithi uYesu uyasindisa kodwa yena bengasindiswanga. Ithini nalento? Ithini lento? Lo mzalwana lo uthi uyasindisa uYesu kodwa yena abazalwana akasindiswanga. Njengoba utata phela ukuthi udla ngokuthi uYesu ugcinile phofu that
ubuza impilo uYesu ugcine. Hallelujah. Hallelujah. Bayachabalala abantu bami ngenxa yokuswela ulwazi. Kuba wena ucekisile ukwazi ngiyakucekisa. Umzalwane oshiya uThixo uyacekiswa. Hallelujah. Hallelujah. Wawulibala umyalelo kaThixo wakho. Uthi wake ulibelela umyalelo nami ndokwenza njani? Ndokulibala abantwana bakho. Ey, yabuhlungu la verse. Masibukela iBhayibheli lesixhosa esidala. UHosea ufunda ndim ndodwa apha okay. Uthi uHosea chapter 4 verse number 6. Bayachabalala abantu bami ngenxa yokuswela ulwazi. Kuba wena ukucekisile ukwazi ndiyakucekisa. Uyayibona ukucekisa na uThixo. Wawulibala umyalelo kaThixo wakho. Ndobalibala abantwana bakho nami. Wawulibala umyalelo nami ndothina abantwana bakho ndiyabalibala. Uyoba ngamabiza ngamagama yewethu athi uThixo ndibenza njani na? Ndibalibele. Ndibenza njani? Hayi kwaphinde uyomkhumbuza mamJeyi ufike sithi bendikuvile wathi izolo andilibele. Hallelujah. Wawulibala umyalelo wadishiya mna Thixo ndiyabashiya abantwana bakho. Wayilulamela ilizwi lam nami ndiyabakhumbula abantwana bakho. Wakungalilulamela ulicekise nami ndiyakucekisa. Athi ke Amos chapter 3 verse number 3 bahamba njani ababili bengevani. Kona uyothandaza ngabantwana bakho njani ungena kuhlobo noThixo. Njani uwe ulapha ngaphakathi. Ndinebese ndilithandayo sendigqiba vele. Ndinebese ndilithandayo bazalwane. Ncwadi kaHezekile. Akho ncwadi endiyithanda ke ibese ndisithandze ngezavesi sonke uyosikhangela. Apho khona athi ndidlule ukhabalaze egazini. Ndakombathisa. Thixo akabufuna ubuze. Hayi ndihamba ndibuyelela kule nto ubuze. Ndihamba ndithini? Umfundisi othena yena lo izinto zakhe ezingekho logic, chronological order, what order and that. Yimamzalwane hayi ndihamba ndibuyelela wethu apha ebuzeni. Uchronological lo mbeke ecaleni sifundiswa. Uvile? Ya. Ndedlula ekhabalaza egazini. Ndamombathisa. Ubuze boyikwa nakuThixo. Boyikwa nabani? Uziqonda boyikwa nakuThixo. Wayazi lento uAdam noEva. Asele bedlile emthini bezibonke abazi. Xa sebebizwa basebebeka amahlamvu. Alibona igama leNkosi Yesu. Ndedlula ukhabalaza egazini ndakombathisa. Okay? Ndaphinda ndedlula. Andidlula wabe untshula ntoni? Ndaphinda ndakwenza njani? Imani ke bantu basecaweni abasindisiweyo bakhona abasindiswa. Thina abasindiswa mntama ngekulunge. Sindiswa mntama ngekulunge. Ndedlula untshula amabele ndakombathisa. uThixo akafuni nalamabele ezingutyungutyu futhi abantu beCleveland banengutyuza zamabele ayangutyuza ngutyuza ngutyungutyu amathumbe egusha amabele kanye amathumbe egusha angutyuzelayo. Bathisa ubuze boyikwa nakuThixo. Boyikwa nabani? Uziqonda boyikwa nakuThixo. Wayazi lento uAdam noEva. Xa sele bedlile emthini bezibonke abazi. Xa sebebizwa basebebeka amahlamvu. Alibona igama leNkosi Yesu. Ndedlula ukhabalaza egazini ndakombathisa. Okay? Ndaphinda ndedlula. Andidlula wabe untshula ntoni? Ndaphinda ndakwenza njani? Imani ke bantu basecaweni abasindisiweyo bakhona abasindiswa.
thina basindiswa mntama ngeke ulunge ndedlula untshula amabele ndakombathisa uThixo akafuni nalamabele ezingutyungutyu futhi abantu beCleveland banengutyuza zamabele ayangutyuza ngutyuza begusha amabele kade mathumbe egusha angutyuzelayo ayoyikeka ayoyikeka ganja uthi ke uThixo ngedlule sanhlula engekaganjazi ndakombathisa ivelaphi lokukhuba wabufebe nobuhenyu ngaphakathi endlini kaThixo. Haleluya. Uyithatha mntana womfundisi ba ucasiveza amabele wethu mamela bandla thela mna mfundisi uthi lento yalamabele into yokufebe nobuyenyu yemasibili ithatha phakhona kuthiwa uzikontoba lamabele akhona pha emnyalweni ngoba thizwi lenkosi kwayindoda iyonywa ngamabele omfazi wayo imakade kubuzo xa ungelwa yenyukazi ungathengisi komzimba yeyiphi le ndoda oyivezela amabele ofuna ulala nayo ngoba amabele apha emnyalweni. Uyayibona le nto yalamabele isemnyalweni phaa ukrexezela ipha ke ngolamabele agcwele ngaphakathi endlini kaThixo umkamfundisi ujeka amabele ngojeko omkhulu wephaki zihambisa secaweni zijeka amabele azo ngabatshakazi ngabafazi bajeka amabele yimani bezalwana leliphe lilima kuya kulolo bufebe sibenlephi siphe sishogo bezalwana ngoba uThixo yena bezalwana ishogo esimemile samabele ngamadoda ngabafazi bawo esithi ndoda izoyotshwa ngamabele omfazi wayo ke ngoku wena ngeke sivezela amabele uzolala nabantu azikho ama-visitors nevana bezalwana asizikho i-visitors ukho nina amen haleluya. Umoya kaSathane umoya okushuthi yabona umoya ongena abazalwana umoya okushuthixo bamshiyele webe lapha pha balivile ilizwi likabanina likaThixo baxhamla kwisipho sikamoya oyingcwele baphinda bakheqa yemzalwana usuka pha utshaya icuba usuka pha uselindwala usuka pha usifebela weza kule nto yethu siyenzayo uzofika uzodlisa itimu uzobazalana ingangekankulu uba kungathini mama ungangekankulu ukuba babuye baguquke ingangekankulu yona loo nto ubhishophu wathi kulaa Jezebhele yeJezebheli uvele ozala sithetha yozala iminyaka emihlanu haleluya ngoba ingxaki obeqeqile ingangekankulu uzawubuye aguquke uphina ngoku walina wathi umongameli mna ubake ndathetha ityalo lesisifebe sizovela isibhode hambani yolithetha salapha ubusuku bonke wabethena lakho umongameli mna ndifuna ayozalisisa iminyaka ibe mihlanu seyisebenza imayini haleluya nkosi yami haleluya wathi hamba mngcwele kaThixo iminyaka ibe mihlanu ukwenzela into yoba ulale yetata ngandijongile laa mthambo wokulala ucuthise ude uqhawuke uzoqhawuka ke ngokubuye uzokhonza uThixo walila uJezebhele ngoba uThixo ugqilile wayibona nje le nto engafuni udla umvubo ebusuku uba ndiyadlalisa ngoba ingane
Uyathangeka uNkulunkulu zasiyama. Wathi kumongameli Jesus. Angifuni sihleleke sithethe ngayo umongameli engekho Nkosi yami sithi oh tata ngoba uvele athi ingxaki yenu befuna sibamane ifunda iBhayibheli. Ethile nethileke nathi sikwazi ingena. Kufuneka thina abantu sizakwazi ukufunda iBhayibheli salifundiyo. Masihambe soxoxeza masithoseke ngaphandle. Yoba nesithukuthezi ngetani. Hallelujah. Sihambe nathi sisafunda iBhayibheli sihohozele ingxaki sizama le ministry yakhe yena uvela athi ayizulunga le kodwa befuna sibamdini nikeza chance. Ingane kakhulu obeka wangamla kumoya oyingcwele wathetha ngelimi ezintsha. Yo andimthanda uThixo ndiyamthanda uJesu wakhulula umoya ndiyamthanda uJesu wakhulula umoya wami wakhulula umoya wami wakhulula umoya wami. Hallelujah. uThixo bazalwana uyayibhala lento yakhe. Yethina yakhe uyayibhala lento yakhe. Alibonke igama leNkosi Yesu. Nizothi nibuya nibe nithetha nodwa kwalomzalwana abazalwana okhonza ukuzithandela umheqi lowo. Alibonke igama leNkosi Yesu. Lo abazalwana aphatha ukukhonza ukuphatha kanjani ukhonza ungumheqi. Awungumfundisi. Yo, kenathi ke ngilanga phema mfreya akunzima ubizwa uMthixo. Yabona ubizwa uMthixo? Hayi masuthwale impahla badibane nawe lebheki baningo oversize apha kuwe iphume kwelicala yaphuma kwelicala ongathi uthwele inkonxa uyasindwa uyaqaqabe kubuzwa hayi bo into uyithweleyo uthi zizono zabazalwana kuthweke ngokuyaphi uthi ndiyagoduka. Hallelujah. Khokhela bakheqabela phakathi endlini kaThixo. Cha ingxaki yabo ngaba abafazi basixhenxe bafuna ukubizwa ngegama likaThixo. Hallelujah. Hayi ngisikisiwe, hayi ngiyakholwa ukhonza phi? Ngoba nabayadivine intamo yabakhapha nababhekezesisi uyabakhapha kanti ukhonza phi? Awuzibona umheqi. Kona yo hayi ngiyeke uba ningathetha mntela ungishisile ningabe niphakamisa iBhayibheli ze nihambe ndiyeke ingane kankulu. Kaloku kwabona baphinde bamxhoma unyana kaThixo. Nazo-ke bamenza isidulelo nenhlekisa. Bamenza isidulelo nenhlekisa baphinde bamxhoma unyana kaThixo. Bamenza isidulelo nenhlekisa. Mamela ndixelele mzalwana kaBhaca, mamela mzalwana sebambona useni, mamela wena sebampondweni, mamela waseSuthu. Usenza kanjani? Usenza amasiko, uwolusa amaphembe, usenza ngomdeni womle waphandle. Amen. Bonke umdeni womle waphandle ngokwakho. Kodwa ndiyakholwa baphinde bamxhoma. No. Baphinde bamxhoma. Ngabulawa. Andiyazi into imantomane. Leliphele isiko lalapha kwaBhaca. Ngoba amampondo mseseni wafundile. Awunothetha amampondo mseseni ngosiko lalaluko. Bangaqhosha isapho kwesocingo. Bakubethe bakuqale bakuthi leliphele lapha kwaBhaca. Nani liyoluka. Ufika kwamantomane. Phumesi sinemikhondo. Ephumesi osinemikhondo. Ephumesi kwamantomane. Njani bazalwana ngomso bazalwana elithi njolo lizophinde lithi ngumfundisi walo. Njalo ubana umfundisi ngibe ngumfundisi wethinjolo ibackslider ithobele ngaphakathi okwendlema. Hallelujah. Hallelujah. Namhlanje
ngomsusa ecaweni and ihoho namangazi ukuthi ngiphunuke kanjani namanje Amajekisa yetla sisazashumayela kana phezulu enhloko zenu madoda amakhulu sekwenza njani nango uphezulu bekhona umfazi obekhona nasekuseni bekhona umfazi nangoku ngomnye umfazi nangohade kodwa program apho kuwe umfazi basazawushumayela ukuthatha into kanjena beyeke uhamba iwe amajwabu amakhwenkwe basazawushumayela bona anime nina nisiyapha ehlathini amajwabini amakhwenkwe sebeshumayela thina apha endinganibuya nizakuya sisithi phansi ngamatshijolo phansi ngabaskaitas phansi ngabakashu Yesu phansi ngabakhomo Yesu phansi asizuniphumza imiphumela yokuhlukana noThixo ihleli leli phumela izoqeqesha manje ngigoduke nalonto kusemoni yami yonke lento yenzayo echasene noThixo ihleli izoqeqesha asiyani kwabona awunanhloni uYesu wakufela ulinanga imakenyawo taqulu nemonto aqulu churchboard yami yalapha eMafreya ke leyo nimjongile ya ndineqoqo le churchboard uzothi thatha iqulu ngexesha thatha uqhala ungqina amandla kaThixo usohlanje ubenje uphinde ngomsuphinde ngenxa ejabile mama hallelujah izenzo zoqeqesha ilonto nangoku ufika ibandla ligula libackslide emongameli ndiyaxelela namhlanje liwele ngaphakathi okwendlu yodaka undivile ngoba njengoba funeke bebuye bonke benepressure bonke baneswekile bonke banamadolo bonke banemithambo bonke yewena upheleleyo yetadula holistically azonke bonke nje bazalwane ingxaki mongameli xa uphethe inkokheli abafuna ukubona ukuthandaza ayisethina eyento nje yapha umthandazo ka5 la 30 minutes cha 30 minutes esemthandazo ka5 abafuna ukuthini nokuyibona bazothina ukungaguli ayemthethi lonto manje kodwa qhanye ndisho ithi ibandla aliwele ngaphakathi endlini okwendlu yodaka liyasokolisa ngoba lizadibana leliphumela yokuba izenzo zakho umuntu ngamnye one by one zizomohlwayo asizungaphatha sohlwayo yena ngoba sike semapha sohlwayo yena uzogoduka uNensi kodwa into endiyithandayo izenzo zikaNensi bana abantu bagwadayo angilithandi tata lenza ikhensa yomlomo ngoku ikhensa yomlomo njengoNensi belifaka yabathatha ikhensa yomlomo ingqali yajikeleziswa nguhealth ngoku bendinayifaka egroupini ndithi ya uhealth yajikelezisa into yoba liyabaqeqa thuba benza ikhensa yalapha kule ndawo nekhensa yalapha kule ndawo nangokumenza wakho somasethi wabulawa ikhensa yale ndawo uyayazi into leyo tata lisazobaqonqa ithuba ngoba sithe xa befika apha sathi uba unomkhwa okohlulayo fast for 3 days umkhwa uyahamba oNensi xa befastile banenhloko bazoncedela kanjani angikhathali natatam unomkhwa wegwada unomkhwa icuba unomkhwa intoni fast for 3 days njengokumkhwa uzuhamba bamxhoma uYesu ungathatha lo mthi ubunyuke ngawo nomfundisi unxele unyuke ngalo mthi mama wena usoba lapha kule ndawo uthatha lo mthi unyusela ngento uyawuphoma uzophinda
Hallelujah. Athi John 15 verse number 6. Ukuba umuntu uthe akahlala kum ulahlelwa phandle njengesele ome baze abantu bawabuthe bawaphose emlilweni athiswe. Ukuba umuntu uthe akahlala kum ulahlelwa phandle. Mamela ndixele mzalwana, njengoba njena uyilento uzoba zinkuni zesiwoko. Lahlelwa phansi bambuthe bagqibe bawuthini bawubasa ngaye. Hallelujah. Ngoba manibinza amagqabi omileyo alapha ngaphakathi endlini kaThixo akhonza ngefethi qha into yoba hayi mina ndiyasindiswa. Sikhona isilonda akadlula phasi ezazithathu zanawo ndasindiswa. Ndathi khona njengoba wasindiswayo wenzani mzalwana? Awuziboni izenzo zakho? Ukhonze hlele endlini. Hayi ungabi lokholo lami kodwa ukhonze hlele endlini. Ukhonze hlele endlini. Yo. Hallelujah. Uthi kuJohn 15 verse 6. Elisebe lingathwaliyo loma lithi nko ligcine likahlele ngaphandle likholwe ngabafazi bambe bawulibasa. Mamela mzalwana, awusadingwa ngitho nakuThixo wabafazi nabo xa bekuthola ngeke bawukwenza ngabi igongo bayakutshisa ukuze ungabi khona ehlweni abo. Awusazibona umlahlelwa ngaphandle. Vusa mama uthesha lo mzalwane setha kwakho. Lo mzalwane setha kwakho uvela gide yena agqiba ukugida kwakhe avela lana. Sisishumayelele nje. Hallelujah. Hallelujah. Sithetha ngemiphumela abazalwana yokumshiya ubani uThixo. Athi Deuteronomy 28 verse number 15. Ukuba uthe awalithobela izwi likaYehova uThixo wakho ziyakufumana iziqalekiso. Mamela mzalwana, ngexesha usenza ngokuchasene nomthetho kaThixo iziqalekiso ziyakufumana. Hallelujah. Kaloku bazalwane bam, sisiqalekiso nesisokuhambaze. Esothini yayingeso siqalekiso mongameli. Ngeli xesha la ndoda yayigcwele ngamadimoni yayisemandwabeni ihambaze yayingaphile esiqalekisweni. Ukubona umuntu ohambaze mongameli maziba ugqitha ukugula uhlele phile esiqalekisweni. Engesa siqalekiso esiyana sihamba nesilisa yekatha ziyabelekana ngesigesi ziyacomplimentana. Esiqalekiso sicompliment esinye nesinye sicompliment esinye ziyancedana. Xa ubona kwesesiqalekiso sokuhambaze siyalandela isiqalekiso sokugezo. Hayibo mama uhambaze. Hayi ke mna ke wathi ungathangani ndavumelana engi umoya ingcwele lapha kum akakandixeleli. Hayi awusana moya ingcwele mzalwana. Umoya ingcwele akazenzo uzihloni. Hayibo sadibana nawe uhambaze uqephuza. Kangela umsindisi wethu past tense nje lithetha usayibona. Hallelujah. Nibona leli gube edliwayo abantu baprofethe ngoba akunzima emhlabeni kunzima bazalwane. Njengoba nibona abantu babana namadimoni beprofitha ngobheleza bhubhe. Hallelujah. Abazalwane bathi sizohambaze ngoba uzibona bana se-TV uhambaze kodwa uprofitha wena udlile umgubo. Ima udlile umgubo. Oh, udlile imini sanadani. Uba uyidlanga uthenge uhambaze. Hayibo. Uthenge usenza nakanjani nje mzalwane?
moyingcwele njani lo alibonke igama lenkosi Yesu haleluya ingxaki yabantu bazalwana beza kuYesu bezobambisa haleluya lithi izwi lenkosi bazalwana indoda yoliwa kubona zakuthi etholwayo kanye angakholwayo xa uveze izindawo uzosuwisela ababethu abazalwana kona inyama yomfazi imbi kangaka xa ingaphandle zinyama zona ezinyama zenu eziyaruzela kwamanzolwandle haleluya lithi izwi lenkosi bazalwana indoda yoliwa kubona zakuthi etholwayo kanye angakholwayo xa uveze izindawo uzosuwisela ababethu abazalwana kona inyama yomfazi imbi kangaka xa ingaphandle zinyama zona ezinyama zenu eziyaruzela kwamanzolwandle ngumzimvubu uzogileke elwandle ulwandle luthi hayi ungcolile lugile lubuyisele umcungcola phinde umzimvubu uyozithela luphinde ulwandle lungcole amele ndixelele into kaThixo bazalwana icwekile kunabudlelwane buni na ukukhanya nobumnyama haleluya uye wathini lo moyingcwele uba lo moyingcwele uthethe izinto ezingalunganga hayi ngamadimo haleluya kona ungakholwa kanjani usadla nenyama yakho yo usiyama yathandwa inyama kwetshana abasilimi kaloku abetshana ingafane inqaphaze ngaphela inyama yakho kanti mongameli ebantu sogcinisa enyameni yakho gcinisa kakhulu kwetshana kaloku bangageze caweni ngecawe orhasimeni kuba bekungcwatywe yokumelwanini ngoba uyafuna nambengo wangecawe udinga amakholwa ngoba ebengcwaba kwankanya ngaphezolo namhlanje uyofuna izojo zanamhlanje yo alibonke igama lenkosi Yesu yebazalwana ubumnyama ubunabo ubudlelwane haleluya haleluya mamelani omnye untombazana ukhwelisa abanye omama phaa eseke cabe inxibe kakuhle ke la ntombazana tata ikhonza phaa eAzusa caba ke ubenxibe kakuhle ke ngoba baqale kuphele kuye ke caba ke kuyakuzwa namabandla ke ayazichaze ke le ntombazana bese kuthiwa uyamazi umama umfundisi uSibhoko ithi ke le ntombazana ewe ndiyamazi kuthi ukhonza naye wena ivelithile le ntombazana ewe ndikhonza naye ibe sesithi niyamazi nomso ewe siyamazi hayi kwathina xa sifuna sikhumbule inkonzo le sikhangela umama uSibhoko ukuba nje simbone njengamehlo sombona ngamehlo khona into equbuka apha kuthi ethi inkonzo kanye yayinje yebo bazalwana dibetrimos dijamba bazalwana dijamba diyajampisa kwezimoto zinamabhetri anjani na aflethi xa bekhangela inkonzo bakhangela umama uSibhoko ndingabasayaphi ke bazalwana xa kukhona amabhetri athi xa iflethi azojampa ngale njampa endim wena ke ngokukhonza nam kanjani ungendini nofane nam hayi andithetheli nendelo zathi yalaba bantu bam haleluya uyaqonda uba abafazi bazihayikhela imoto kwamntu abambonayo ofana nomama uSibhoko bambona engokamama uSibhoko okay ibamba apho wena ke ngoma mfundisi ungowama nyani thena ningafani nawe ukuba isebe alithwali liyoma lahlele phandle cholwa ngabafazi nabantwana usande omitha bazala abantwana aqobe igama lenkosi Yesu esebezela abantwana esebebuye bephethe abantwana aqala umuntu kwayena athi andamkelwanga mamela ndixelele siyakwamkela mzalana wethu into esingayamkela apha kuwe ukumitha uzala umntwana haleluya haleluya izenzo zakho zizaqeqesha alibonke igama lenkosi Yesu yazi izwi lenkosi bazalwana ngexesha inkokheli lithwalisa
nzima anizuncedeka ngoba inkokhela ilali bazalwana isithi bazosikelela kanjani Thixo utheni Thixo bebonakala ngathi abasikelelwe abazusikeleleka ngoba mongameli baphinde lodipha apho bebesidalwa khona baphinde khona. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa izenzo zakho. Izenzo zikabantu. Umphumela wokuqala wokushiya uThixo uloba izenzo zakho ziyakuqeqesha. Akubanga igama lenkosi Yesu. Sizakuqeqesha mzalwana. Ndakasapha esithubeni wena ngoba abazalwana abafuni ukumkhonza uThixo besaphila. Akubanga igama lenkosi. Abazalwana bafuna ukumkhonza uThixo xa begula, xa bengaguli soze bamkhonza uThixo. Akubanga igama lenkosi Yesu. Abafuni nombona. Kanti kathethe mongameli ndithi tata uYesu nelishwa enzi corrections utata athi hayi nkosikazi ngabantu abanelishwa ndithi hayibo ndingasupport istatement sam uYesu nelishwa lokungafunwa. Bafuna mbona xa besaphilile bafuna ukuze ke xa sebegula ndithi ke ngokuna ke mna ke mongameli inzima xa sebesiza sebegula ngoba xa bezebegula bebephuma pha bengaguli bafuna ukuthukisa lo Thixo wethu ekanti bebephumile bayamthukisa ngaphandle ngoba kwawuphume ngaphakathi endlini kaThixo uphume ubheke lodibha antoba igama lenkosi Yesu uyaqala ukumthukisa uThixo ngoba kuthiwa basindiswa. Hallelujah. Hallelujah. Ukhona abazalwana angizubiza abaloluhlanga ngoba ecaweni bokwabiza uhlanga iba ngathi awulufuni olohlanga. Hallelujah. Ukhona olunye uhlanga abazalwana okuthiwa luyazincoma tathi mongameli luthi thina silala kakhulu nabo abathi basindisiwe ngoba bo into abayifuna abafuna imali. Ingxaki ekhona abazalwana bathathelwa dipha bezizidalwa for 15 years xa sebefika apha bahlanjwe ngegazi likaYesu bagqiba baphume babheke emakhwenkweni amakhwenkwe athetha ngabo. Athi uThixo hleli izenzo zakho. Hallelujah. Sihleli zakohlwayo. Funda manje. Timothy wokuqala chapter 4 ivesi yokuqala. Isihloko sithi abafundisi bokuxola. Verse 1. Umoya ucela ngokucacileyo ukuba kumaxesha ezayo abanye abantu baya kululahla ukholo balandele imimoya yenkohliso. Ithi iBhayibhile ndela abazalwana inxenye yonke elukholweni ngamaxesha asemva inyamekelo moya balahlekisayo nemfundiso zedemoni. Hallelujah. Mamela ngicela abazalwana ngexesha kukhona mfundiso othile ofundisa into engekhoyo ezwini kaThixo lo mfundiso ugcwele imimoya yamadimoni. Hallelujah. Ngoba abanye abantu bazalwana ngelathi ke ngibe xa ndithetha kwenye indawo ndathi abantu ababackslide-leyo siyababona abasetshwaleni kodwa ababackslide bengaphakathi abenzi kakuhle belapha ngaphakathi. Nabo uthe bazalala abazalwana inkonzo zithi sisindisiwe xa usondela uphethe iBhayibhile ukukhona imiqala imingeni akubona igama lenkosi athi uPawulos kasasikayazi into esawayiyo kodwa xa ethe wabonakaliswa thina siyawufana naye. Mamela ndixelele mzalwana njengoba uphethe ivesi wena xa usenza kakubi endlini kaThixo elithi masingathathani mamela asithathi wena kodwa izwi likaThixo libe likujaja. Hallelujah. Hallelujah. Ingxaki yabo bazalwana babackslide ngaphakathi. Nazi ngaphakathi backsliders indlela ekwenziwa ngayo emabandleni bazalwana endimamela ndixelele ibandleni le-backsliders ngaphakathi ufike ligcwele liphuphuma alibona igama lenkosi Yesu ilidwa inkokheli yalo i-backslider kayona. Hallelujah. Hallelujah. Ingxenye yenu izamkela ukholweni ngenxa yemfundiso. Mamela ndixelele eyona nto ekwenza ulahla uThixo kungenxa yemfundiso yewasifumana bumini yemzalwana vuke engqondweni bekuthiwa izolo vuke engqondweni yijonge imfundiso yemimoya uyijonge imfundiso yenyaniso. Hallelujah. Hallelujah. Ingxaki yabo abazalwana tathi mongameli iBhayibhile abafuna ukuyibona akubonga igama lenkosi uJesu ngoba fanele umfundisi xa emephayana ethetha into
zomqalakhe yenzalwana uyomkhangela likhona ibandla abazalwana lathi sifuna ukuyiqonda le ndaba uba uPawulos unyanisile na mamela noba ndim noba umongameli noba ngomphokokheleyo khawuyiqonde le nto ayishumayelayo qonda le nto ayishumayelayo ngoba kungathi izenzo zokohlwaya kanti ingxaki yalo mzalwana xa somhlalisa phansi yinto yokokuba umfundisi uthe makuthi igama lenkosi Yesu ingqongo enkulu umgqojokazi omkhulu wesonto akubonga igama lenkosi Yesu wathe bangenisana ukundisokolisa mamela mzalwana funda iBhayibhile umoya kaThixo ethetha ngayizolo wenzeni apha kuwe mzalwana wenzeni umoya kaThixo wenzeni haleluya wenzeni Yesu kungenxa yabafazi babefundisi akubonga igama lenkosi Yesu ngoba bakhokhela abantu bazalwana babaphindisele ekukhubazekeni babaphindisele ezantsi elodifa akubonga igama lenkosi Yesu abo bantu abafuna ukumbona umuntu ehlambileyo haleluya ingxenye yenu iza kumshiya uThixo imshiyiswa zimfundiso zamadimoni mamela mzalwana lamadimoni akakhethanga bani idimoni mzalwana limnapha umfundisi noba ngathi uhamba ngejipu noba ngathi uqinisa into ezithintwayo kodwa amadimoni ayaqabuka yemzalwana mamela uzosinde ngenxa Yesu ngoba izenzo zakho azikhathali mamundene noba ungathi hayi uma mfundisi ubethe masothula amaqhiya masiye kumsokolisa alibonke igama lenkosi Yesu haleluya mamela mama into ezokwenzeka ngemini yomgwebo uzoma uwedwa phambi kwesitalo somgwebo uziphendulele ngento yenzileyo ngomzimba wakho engekho uJezebhele ongumfundisi haleluya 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 alibonke igama lenkosi uJesu ingxenye yenu intoni bazalwane izawumkela ukholweni ningacingi baxa bethe bayemke ekukholweni abanye bayaphuma bahambe bagcwalitha kodwa abanye bazalwana bawela ngaphakathi okwezindlu zodaka akunzima ukhokhela ibandla elizizindlu zodaka eliwele ngaphakathi ayatikoza ke siwi yabantu athi asisiwi sikoza kakhulu zikhona visitors zam nikhona visitors zam ake sithi oh hallelujah hayi ngiyazithoba kwi-visitors zam apha ekhaya wethu kuthethwa nje waphelelwanga esithizile enkosi mfundini ukuxela nokulungileyo hawu umntu wathini akahoyi abenzi njalo umntu ngizophelelwa nginasa zorhasimente baphuma apho orhasimente kasithe akulala baphuma bawulala ndiyophendulela loo nto andigqibanga xa ndiyitishile lesini antikwakona xa niyadlula kwi-moderations kufuna ukujongwa into yoba zingaphi lessons ozithishileyo ibisithini yona laa nto yenu ndiyaluba yintoni igama yakhona loo planning yakhona kujongwa uba ugqibile na xa ugqibile tata ngubana ozosawugqibanga apha kaloku thina sibethe i-revision of the previous lesson into abazalwane revision of the previous lesson siphinda nelesini ebesiyititshe izolo sisebenza lo msebenzi funeke ngo-April kuthiwa kulalwa lo akuthakathwa aya kuhanjwazi yonke imihla ingxaki yazibingxaki intoni amadimoni azobamba imfundiso kuba singedluli emfundisweni ya loo nto kudingeka into yoba oothinzi tata mabazivule igate oothinzi ukwenzela into yoba xa loo Jezebhele sefuna ukuyokwenza uJezebhele hayi ke iyavulwa kwababhaka andimhlanga masibukhona bababangeli andimhlanga ekubalangeni kodwa ekuvulweni kwegeyithi ndimhle kakhulu tata ya
uJezebheli baphuma apha ngoba ndithi le gate ithi izivulile akukho kwanto ezophila uJezebheli apha ngaphakathi not apha ngaphakathi uJezebheli uzokuphila phi phaa ngaphandle abanye uJezebheli bapha esitratweni go to other Jezebels izimoshela abantu benibonisa utata befowunini nani uba niyafuna ndizanithumelela apha egroupini leaders nibabona abaJezebheli ngabakamamongameli kuzali enive ngayo indaba nabantu bahambaze emathi esicaweni zabo benza yonke le mfungumfungu bafuze lo beve ngayo indaba baze ke ngoba silela ukufunda ntoni izwi ukuze ke ngoba abantu abasingamfuza kule ndawo asizukumfuza ngoba umkamfundisi akanazulu nomfundisi uqhoba kanantoni na nakanazulu wathi omnye umfundisi uyashumayela umama usibhoko bethunani igama lam wathi omnye umfundisi esho kubhuti wami uyashumayela inkosikazi kasibali wakho udade wenu qha uzukumyale akohlukane nabafazi bethu wabuya ke nyani ufaka wazondixelela ngathi faka apho ndibabona khona abafazi babo ndim nabo qha haleluya amaHebhere chapter 6 verse 4 to 6 emzalwana uzokohlwaywa zizenzo zakho ziza kusiqeqeshela mongameli umthamo uzophela kwemongameli ulale uthi phekho kosana oluhlanjiweyo izenzo zibaqeqesha ngoba nalena uJezebheli esephume uphothinwele uthe kula Jezebheli awukuhambi uyohlala iminyaka emihlanu ubuye emva kweminyaka emihlanu walinda uJezebheli namhlanje uphi uJezebheli nakasigezeli konkele ngalo mizazi ngalalanga ezinkomo ezithi kwasasilambile ngoba kwaxebe emishini ebusuku uzodla umvubo ubona owezopheka emishini ebusuku opheka umvubo zangadla inkokheli ngenxa ugezelwa ngabazalwana ngoba abazali xa sebesukile basile abazalwana sendishilo senditheni asiyaphi incwadi yamaHebhere chapter 6 utawondaba ithi isilumkiso ngorhexo verse 4 abantu ababekhe balungamla ukhanyiselo basiva isipho sasezulwini baba nemacheba kumoya oyingcwele bakuva nokulunga kwelizwi likaThixo namandla ephakade elizayo baza ke baqeqa ungangenkankulu wafika noYesu singezozithethi amen sathi sakumamkela uKristu Jesu sasuka sathetha nje nyamezela kataba kwethu ngoba sihleli zezinsukwanyana niye ebantwini noko abathetha into eqondileyo kodwa bona into ecacileyo yoba bambi bazolushiya ukholo abakwigama lenkosi ngenxa yokulandela iimfundiso zamadimoni axelela omnye umntu omtshawa lapha ebandleni yathi wendixelela ubuya ufellowshipha apho umkamfundisi angene ecaweni enxiba i-tracksuit andiyonqabile le into unxiba i-tracksuit kona uziqonda uba nyhani balomfundisikazi igcwele amadimoni engqondweni i-tracksuit bazalwana yazwana ngubani into yoba yinto yokunxiba xa uyavima antoni igama lenkosi xa usiya egrawundini ngeke uzuyinxiba i-tracksuit usize ebantwini abangaka ingxaki bazalwana bonganyelwe ngamadimoni haleluya agqiba la madimoni uziqomba la madimoni akhohlakele afuna amadoda anezibabalo zamandla aloku igama lenkosi haleluya la madimoni aqala ngenkokheli bazalwana xa nibani ibandla lisenza nakanjani ingxaki iqale enkokhelini nangoku tathi umfundisi umfundela akukho kwaJezebheli ongahamba azeni lapha ebandleni imani uhamba ze bebone abantu ayisengiyazibuzela njalo kabubi uhambaze ubebone bani ngoba njengoba hambaze ubone umkamfundisi and abantu thathi mongameli baleqa ufana noma mfundisi yoke azoke baleqa ufana noma umfundisi so uba
Uyafika ngokulesevisi elandelayo ngibekele kule ndawo ungababona abamfundela awusikwazi noba adopholephi ngathi bazosila ngathi ngimjogile umuntu wesifazane edophole ngathi uzosila. Hallelujah. Hallelujah. Maye banyamalala. Hallelujah. Abanye endlela maye bemkela ukholweni ngamaxesha semva inyamekela izinto zomoya wokahlekiso nemfundiso zendimoni. Angibonge igama lenkosi Yesu. Ebazalwana ulethi ngoku besithi into zika-WhatsApp ngosizeni ngumtheleni kuthiwa kulethi ngoba kugide kusakaze phaa kwa-WhatsApp kulethi ngoku. Ebazalwana ulethi ngoku uba nizojonga abafazi babefundisi ngoba the very bafundisi yo asezulu ngamile ndiphethe izulu esihlanu bantaba kwethu unobhala wama awunosechazi babesithini izulu esihlanu phethe izulu esihlanu. Aleluya. Aleluya. Ingxaki bazalwana abajezebhele abazalwana bathathwe ngala madoda izwe uThixo ukuba babeka esifubeni wavuka le ndoda seyiphalishi aloba igama lenkosi le madoda avele ezinkabini ngoba ilele esifubeni somthakathi. Awucingi xa ungathakathi uvukelane nezwi likaThixo. Awucingi xa ungathakathi umshiye uThixo. Umshiye nje bazalwana yintokazi ivali. Azenze njani? Hey, bakhona abantu besayensi. Unlike churches, repel each other. Hallelujah. uThixo ngapha ngamadimoni ngapha senza ngamana bazalwana. Andonke igama but the light churches ke sivuliwe isikolo niyofunda faku isayensi. Haleluya. Yabazalwana into eqisa abantu bashiye uThixo zimfundiso zamadimoni. Haleluya. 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 Nibabona kwalento ba hayi kusejele ke apha uphi apha mama ndihamba ngikhululekile sahlanjwa ngikhululekile sahlanjwa ngikhululekile uzuqonda babazalwana bagcwele amadimoni izoloku bathi bahamba bekhululekile lithi izwi lenkosi incwadi kaTimoti bayalushiya ukholo ngenxa yemfundiso zamadimoni. Mamela bayaphuma namhlanje bazalwana bephuma kule nyana engaka uJehova bana ngomso wethula amaqhiya abaphothinweni. Usemjele kuphi bazalwana esikhokheli zam mayilengathi imvalo siyayivala sinengathi siyayivala masivala ngemiqoka emikhulu emnyango ngoba lithi izwi lenkosi wena uyinkokheli uzophendulela izinto zenze ngomzimba uzophendulela ibandla soze andithatha uThixo kwakulowo parlamente yakhe yophendela urhasmeni ingazisekenzi ngoba xa ethi ugqibile ngawe athi uzongena ngorhasmeni ndingathi nje ezi-seconds mphathi omkhulu wasezulwini urhasmeni akho nto ndingamxelanga yona ungandibuzi kwamibuzo bathi zikwazi ukuyiphendula ndiphinde ndithi inkosi ndigqithise uba undiseparadesi undiseparadesi uba ndifana yardesi undiseyardesi akho mntu ongaxelelwanga esithizwi lenkosi mfundini ukuxela nokulungileyo hawu umntu wathini akahoyi abenzi njalo eyaomkotho ngophendula enze nxa sesorhasmeni baphuma apho urhasmente kasithe akulali baphuma bawulala ndiyophendulela loo nto andigqibanga xa ndiyitishi lesson andikwakona xa niyadlula kwi-moderations ufuna ukujongwa into yoba zingaphi lessons ozithishileyo ibisithini yona laa nto yenu njengoba yintoni igama lakhona loo planning yakhona kujongwa ugqibile
ugqibile na xa ugqibile tata ngibana ugqiba apha kaloku thina silethe i-revision of the previous lesson intwana zalani revision of the previous lesson siphinda nelesson ebesiyitithe izolo sisebenza lo msebenzi funeke ngo-April kuthiwa kulalwa lo akuthakathwa aya kuhanjaz yonke imihla ingxaki ezingxaki intoni amadimoni azobamba imfundiso kuba singedluli emfundisweni ya yiloo nto kudingeka into yoba oothinzi tata mabazidlule igate oothinzi ukwenzela into yoba xa lo Jezebhele sefuna kuyokwenzeka uJezebhele hayi iyavulwa kwababhatha andimhlanga masibukhona bababavangeli andimhlange ebalangeni kodwa evulweni kwegeyithi ndimhle kakhulu tata ya bendibonisile abanoJezebhele baphuma apha ngoba ndithi le geyithi ithinzi uyivulile akukho mntu ezophila uJezebhele apha ngaphakathi not apha ngaphakathi uJezebhele uzokuphila phi phaa ngaphandle abanye oJezebhele bapha esitratweni go to other Jezebheles ya ndizimoshela abantu bendimbonisa utata befowunini nani uba niyafuna ndizonithumelela apha egruphini zileaders nibabona abaJezebhele ngabakamamongameli ya uzali enive ngayo indaba nabantu bahamba zemake esicaweni zabo benza yonke le mfungumfungu bafuze lo beve ngayo indaba nangoku indlela ekulalwa ngayo kwesicawe zosindiso bazalwana ezicawe kuthiwa konke kunjani konke kulungile ewe kaloku tata mongameli niyazilungiselela ukuze nikwazi ukuqhela kwezigusheni ezilungileyo phakathi kwabothixo ndibabizele kulungeni aleluya ndibabizele nguqukweni bathandekayo ndibabizela ekubuyeni ezenzweni zabo ezingalunganga babuyele kuJehova umdali wabo ngexesha sifelwa nguYesu bazalwana mayeke basizikeshile nokufelwa nguYesu bazalwana mayibeke eningi xa usindisiwe ndizothi bazalwana sibuyeleni kubani na asibuyeleni kuThixo aleluya asibuyele kwethembakaleni aleluya asibuyele bazalwana ekulithobeleni izwi likaThixo phambi kokuba izenzo zakho siqeqeshe haleluya haleluya uba bazasizibophelela kuThixo sizibophelela kweyona ndlela nyoka masibuzo thandaza sizibophelela kweyona ndlela yakuyalunga le ndlela elungileyo bazalwana uzenzela wena alibonke igama lenkosi uJesu nangosuku lwamazwi asiphenxe ungazenzela ifavor yokubuyela kuThixo ungalizokuni zesiwongo aleluya esazothandaza umasiphi kule ndawo uzungayimisishi ixesha kunikeza lona aleluya uzungayimisishi ixesha lokuzibuyisela kuThixo ngoba bawile bengabanga